Stengefort ass et schonn eng laang Traditioun, dass mir zesumme mat der Entente vun de Veräiner op dem Dag vum Bam fir all Gebuertsjoergang eise Kanner e Bam setzen. Zënter leschtem Joer hu mer der ganzer Planzaktioun eng nei Nues ginn, andeems mir d'Beem net méi direkt no der Gebuert oder een, zwee Joer drop setzen, mee waarde bis d'Kanner d'Schëpp selwer kënnen an de Grapp huelen an hëllefe kënnen d'Beem an de Buedem ze bréngen. D'Planze vun engem Bam huet fir d'Mënschheet zënter jeehier eng wichteg Symbolik. Déi jonk Beem, déi mir haut hei mat hire klenge, kuerze Wuerzelen an de Buedem setzen, si genau wéi eis Kanner op Hëllef ugewisen. Bei eise Kanner si mir et als Elteren, déi hinnen Zäit a Léift schenken, fir dass si zu enger grousser Fra oder Mann eropwuessen. Déi kleng Beem fir hiren Deel, jo, déi brauchen haut d'Hëllef vun eis alleguerten, fir dass mer déi Wuerzele kënne mat Buedem bedecken, se an de Buedem bréngen an herno, nodeems dass se dann regelméisseg och genetzt gi sinn, dass se kënne wuessen an zu grousse Beem eruwuessen. An esou wéi dës Beem an den Himmel wuessen, wënschen ech all eise Kanner, dass si mat engem oppene Geescht, ouni ze vill Grenze kënnen opwuessen, mat hiren Iddien, déi d'Welt, an där mir liewen, zu enger besserer Welt maachen. Schonn d'lescht Joer ware mer an engem aneren Deel vun der Gemeng an hunn do och Beem geplanzt. An och dës, dës Suen, déi, déi do fir, vun der Gemeng fir d'Kanner gespent gouwen, sinn och schonn an e Projet un eis Partnerorganisatioun INADES am Togo gaangen. Bon, dat ass elo natierlech wäit ewech, awer de Buergermeeschter hat et gesot, wat Beem iwwerhaapt fir eng Bedeitung han. An dat ass natierlech eben och fir, fir d'Leit, fir d'Baueren am, am Togo d'nämmlecht. Léif Kanner, Dir sidd haut mat anere Kanner, mat anere Familljen an, an engem Land ganz wäit ewech hei vu Lëtzebuerg och verbonnen, andeems Dir einfach, jo, just datt Dir do sidd. Dofir, dat ass einfach fir si och e Grond, datt dee Projet ka weiderginn.